Want isabi alamang be su kwen libi a officer tapas trachano no wade. Vergeleken aan toen aan nu. Fa gimtori. Bagili mio tay. Alata ni klem. Demandi mu kwa ide bibi anga demandi kwa ide wa join de budu wa tap. Demandi se na money. Wa san na you son de money talk me man. Demandi se na bia pikiton di demandi abu bai wa sakali janga nyau langa de pikitiki sande. So sani klem no amane ben money man. No me firu. Ne you de na fi e fi me de babe na no na zberu o perion. Kibio. O mek bauta mek ama go usere. Que ama go uso ma sansari, ama be active pay-view, que ama sa pay-view, que ama go uso man. Ko tempo bravo, mek bravo do tangu man. Ama ne na moro sakwati leider sa wabia sra na, mek mano sa besan dati. Onte bauta zev nyanga mat nok na bi kan sumiti se, film mi tamati kan, mi tanga be na pay tek manga goni posible yanga bauta miti. Bravo bi belen kelle wakati atago mi kama na bi to danga de sande to. Ici. A demanda si wa pano du amanta wanye ka community ra nya ghetto, anya buskonde. Bauta ne on bauta no stabilité sai tapte. Mai te ke helicopter e fel ku de tapte. Pe sa bravo to. Ici. Boy ko tempo ti bravo man. Di de sembe tum ta fanku no baka. Umbo tembu ta bravo be madu sonda wa buskonde watika. Luku ici de tapte president sera la de grondement tapte hier. Ala aurora pakate da pe man mi kante ya sama kana smete wo ko danda emi de secret taki dem concert de dewam tu ko toma anukba da le desma fu ko ti go de na boy moto ici we fuck up mami ogi ata ma baka wanda we de na wo ko mo da le da wo No, un control, wis fa un control. Ai, give me atama de ama be bon last sanyete. Ai, dus dat was toli mi ogi mbe gwa sama katok. Da wan fwa for termi tati boy. Sairi ka isha paket sandi koya. Nkwa manfumi ya so isu akegwe namo. Ama isu akegwe same ama manfumi ya bigi nyamya paket ya. Nyama isu akiteke fa man kofika adoti ya. Dus broer. A paket sevi broer. Ano na wan say de laksani broer. De mai boti grunto ay nya paket. Notok. Mani sa nyam pesi so man hili bilanga. No, awan belangrijk tolita, ki wan fude gezond, en ja die en ja imnya, gezond, want inderdaad, zo blikje zo arang aan de zandi. Zo blik sani mi manga boutu mi brada, Ifiri tok buru, ma system, na baru wan bara he samenleving, hibus konde, juka, saka kona, chasamaka, bururu, abiu ede, wan no de brada, asan na igo buye buru, no ja wa aktestand fu be, na tinyali wa before su kan dope ube de bakaye. A wetegi ya so ya foto a access sa wabi ya so ne fu mu pocha ma ite fi da data kyali access wo abi ifiri ko fu sta useri no de wa boy fu sta sa be du de mana constant de mai opodiana anya parlement ke de man ton slafu fu NDP isabi top we no watama be me ko wan video ko tapa Facebook taki no na suma jabi money ne na basi. We die stem dat je nog maar verboden om in combinatie deel te nemen in de verkiezing, bij de verkiezing. Nee, tama dat je kokai abop dat je de man kon smelter kwa in die ber. Dan is dat je dat wansani no de pluis aan jou. Is het toch? Dus ko fusta u se vita papende, broer, ko se ting, fa we bel ya so tide na donderdag. Woensdag wel, die broer, enkele die daar zijn zitten, broer, hoe zit het toe komt je? Broer, tama na uko seka watap je, tama de maya so ikata ki de manoma seka wasa anang, la stantap se, ifiri, iyo me skandal de na konde ya, so dus na corruptie die de maya abi kader, ma de ma abi kader fu corruptie, afu dati fufu kader de maya abi, de ma fufu wa konde legi. De ma liga konde to mi man de ma ifeti gi hoef dra te wa isa officier fu justitie in e staff gi wa man isa do me young boy officiers fu school to lisi no man no jugu talk no man no jugu say dem meke inya case ya so a officier an approve a UM no bu ma in alatra case a UM be buel tiri ku first sausevi ku first sausevi no de na alatra samboy ti NDP de ma ya so ikata ki de no poi. De man no poi.
Dema ayi ghetto ishe de ke saya se fi kona tapati tapa social media taki buru weri akel no mamoro me kamang isito ko no ko lu se fi buru waja Dubai boy ni agwa Dubai se ma buru wa a technology eline fi lu ku sai sa Dubai buru no de ano Dubai toliwe taki a finish ila toliwe taki buru ifiri when the juka boy say go koli de ta juka nga de sa makata kieno ama idudi sa ma umeke trainer ma umeke disida wo gwa Dubai brur ko hawa brur a system na iwaka ye brur a system claim ye brur a system na iwaka ye brur fu jama e te fi dam sa ta tu de no ye mana ma be te yuka ta ki wo de janya film we de ka so ufika de fosi utakyanga ala desma bro ko lebye gide ma funu me ko sabi sai pasa nya sa de maya amo beti stem gi fe happy stem gi NDP anga be anga happy be de mana sustain but do bio taki de mana sustain yere de ma so ika taki de na sustain what if you na wa yakne ka daw no fa no do you te wan san no mu mata gi gamba la taki buru atandi du de ya du bun tok fan isabi to mai vie opoya na ke nya sani da mi kitaki da mi apoy ko potim stay tabu ayo selimi ifiri ma wo holien tampu de buru ai no mi sitaki a fonkleti agato se jo beli ti de mi mayo ye telephone kanya changa IDU ne ti obi da ya programa bi ka buru sama beli ete so ya system taki buru we de janya film ye we de janya film ay nya gato ye buru wai meke moni ere ma ye wo ko ma asoso funyang anga dingi buru be na nyanga dingi se via pu sama ide ki fuki de se vu de pai ma di de ma be go te ka jali ta pu no ma paye to buru ka se reserve for fufu FPSB ala de mai ke jogaman koto millionaire man jogaman di be singi that's how de man tawaja bun tok buru if he talk me mami kai de manin ala de mam ka kai mo manin sabi to ka sanne go bun tok buru ma we de den kwa go to o mele iti de mai go sutuma benalan lu kwa udu buru samai wo ko udu no de na de snake anga de understand ye wo ko udu buru anga de mapu ba ani e bun tok buru ma u te fi jape unu man ku aboko de dor ku e boko ko stau se vina fei for 20 mai munde u te ka santer u for den ke u pak se u se vite wo go sanyen uno mali biso go mo fawe uno mango so mo fawe buru wo te janya film Oké, alla fasi boys também gaan passie en omgeving daar também gaan straatbeter gezegd. Alla fasi wole ai de cool mode do en me bibi taki ala de ma fa strati yo taki namens de strati man tide. De mo beli te mo strati la irangu men ko ala de mo beli de ma de PMP kendre ala de block o beli mi ma wole asani opo meke de man kai ko meke de man gia assistant taki we fuck up. Asanya no bas da yete de burur. Asanya no misika ba da kisiwenti burur. No to kisiwenti da iso yu taki esteka benela esteka de juka. Ma yang kisiwenti da yetaki Dubai da wete de. Ayu wa wanja Dubai kande. Ja to. Okay, Mr. Kafonkele die echte. Maar la fasi, thanks boys. No, Wamu feti. No. Wamu feti. Ali give it. Wamu feti. Make u go stem anga mooi. Make ale check vai taki ko go stem pude man. Dat is a opdra. Mom, dat de man se vila krukit broer. En de man moet sabi dat de man asankaya pati baby ready. No. Mi corrigeri. Una ifeti. Nee, une feti. Mi no tak next time ku feti. Uno tak time ku feti ya so e bro. No. Yeah. Dubu sani adati mi e bandul. Okay, nou even dat dami de sangai. Already voor de bumbusannya. Ja toch. Oké, nou maar lobby boys, uteka power kakiti en natuurlijk mode dan we go leben. We setting. Oké, many thanks. Nou a for proof ya we give them ataki dem ka bigi packing. 100%. Yes. Oké, dat ben
De man, zit aí de straat die maar bij de wa no van de man op je telefoon. Kan dat gaan doen zelf. Kita kaka bagi di de live hallo. Ah, itu sana ernstig sam, me follow hier. Opgerond voedsel. Platform, a platform. Ja, echt. Ja. Nou, maar we vallen gaat door even, we volgen. Ai, ai. Ai, não more check-in. Ja? Ai. City. Ai. Oké, dat nou een tip voor ons straat, maar ook toe de man je dit op het dek. Hoe de 2:45. Ja, en natuurlijk. Hoe jij niet kind dat je een baggy lete. Die deur moet dicht hoor, want we gaan stormen ja. Kind dat je een baggy, hallo. Ja, I de live, Figo. Ja. Hallo. Ja, je bent niet in de uitzending, maar in principe te bel naar de uitzending, dus eigenlijk niet om dat aan jammer. Maar met Arki. Pepe. Hanasleus. Hoe nee kiezen? Maar ik check antenne V. Mi denk in scanning opnieuw. Want mi loop ko in de buurt daarbij. En me kiezen wel. Nee, maar als dona antenne, dus ik check antenne even. Ja. Ja. Oké, maar mi denk ik checken, want tot zover probleem no den aan ding stations. Maar ik checken even. Ik was maar loeken, ja? Oh. Ja, nou, dat mi denk dat na a verbinding even antenne city. Ja? Is goed. Ja. Oké. No. Abu, ai. Ja, dus dan maak ik de zorgen. Dan heb ik die associé. Maar ja, oké. Ik heb mijn rondtatolia afdouw waar ik berichten. Je ziet. Mijn rondtatolia, laatste telefoon, ik heb mijn rondtatolia af. Dat je voor bel dat mag bellen. Associé, kindaki, hallo. Je de lave en uitzending. Ga samen met aki. Carlos Menko. Carlos Menko, Alazani boe. Ja, laat aan rusten. Me volg je. De man van DP, de man bij die zijn het de. Faso. De man alla youth de man passa, de man ay kwanosu, de man ay kona bomos. Maar zo toe bom maar dan. Me ano kuta ki me amalu, me abetake bom. Nou, atake bung ako. Mi wan fustan wan. Me bedoel de man kakwai fukong takya ngai kan even stem die NDP to. De man kon. Sai de beke de man kon. De man kon de asan de man don akonde ano fude wakasta ti akonde ma bom ja de CDP. Ja, dus you know lobby fa akonde dai.
No, me alo bese safe. Ala de ghetto you te pinane for. En deze man, no moet stem die NDP man. Dat Nee. je dat je. Nee, des man om stem GNDP. Me ke de sama go stem masala abop ne. Oké, Carlos, kan ik had dat go mitire man voor mijn kot ook. Dat go mitire man. Same tagi de man voor men kwam. Ik ala u ko sluitu aan na partij. Bika if wa ko sluitu aan. Dat ja partij ook kwa wini de wabi wa gansing. Wat de opole obia. Dus alama mun ko sluitu aan na abop. Ay, dat is mo ante ide man. Oké, ala fasi power, Carlos. Maar bagi lito man. If de ma koko kwando de ma umiti sani man. No, Tiger man taki jouw stem gide maar de man koko ai doto. Maar ifu No. de kong, Tiger man nga mooi, ja moet meke tobi. No, de ma kisi sila kame te. No, Carlos. Luku fai taki rustig, mi stap taki ja rustig, maar dus taki rustig gaan de man, ja? Ja. Ala fasi. Bargri gagim. Ja man, power. Ja. Oké. Sama hamu kisi selaki me baliu so. Ai, mega uta katoli. Vare kain. Ai, dus atoli fu. Beb, de man stem voor die taki hoefdraad, de non-vervolging. En de man potjai die vergelijking aan een amnestiewet die abop stem. Mi ozo ja verschil, wat de bij taki sara verschil. Hoe is de, mi tagi taki, tot zover u volgen vergadering. Waterberg go amango taki, uno fustan sa amantaki, amantaki dailon toe, kai si kon huizen bouwen. Dus, mi no fustan. Maar Beb, bijvoorbeeld, amantaki griga. No jamantaki amano taki en mi probleem na you eke wan partij, wan zelfstandige partij. Ik kan mij niet indenken dat je wan ta partij wat ik een standpunt gi. Stel je eens voor mianga griga ama jang een vrouw mi jang mi vrouw da u go awan pesi dan na mi o teke taki gi griga een vrouw. A vrouw voor Grigas heeft bij jou lukken dat je vangt, hè? Je begrijpt toch? Nou toch? Iemand zo is even que man dat teke je stand mine taki. Je moet de namo stem tegen of stem voor of zang. Maar meke je standpunt koos taki jou een partij. Maar de man maar meke de standpunt. Zelfs die sei mane ope aramama opa na pasaye de tay man obe wanya camera sheng. Amane sikie de man pochana. Dus na gelukkig de la ponte of de ponte van de kayama fu palu. Ama anga pigiso ne na somye kosi sei manana. Isi dat wan taki. Ama sevi abesluit sevi mai vele amana idere voet ik abesluit. En precies daar ligt het verschil. Abop stem die amnestiewet. Abop go. De man motiveer. De man taki saide de stem. En dat met taki to. De man taki gimme bravo weke va jape. Eva u do asanya itagi saide met jij doen. Eva na idu utagi saide met jij doen. Dat tenminste isabi. Daarover hij go. Maar luku. De man voor Beb, een parlementariër die vertegenwoordigt Beb. Een man no taki voor zijde met een Beb stem. Mino je. En even man taki dan, sorry. Dat me bit biever schuldiging gelijk. Maar mino je, ja man taki. Maar amnestiewet, daar zit het verschil in. Bravo taki, mi denki beter betaki toe, als ik het goed heb, hou me ten goede. En mi denki Bojanski bestem. Maar Diana Poki weet ik zeker dat no stem. Mino safu Waldi bestem. Mi denki Waldi sevi no bestem. Ja amnesie. Hou me ten goede. Kan wama kayepi. Maar mi sata ki Diana Poki no stem. Maar bet ja op fractie. Maar één persoon lang taki anai stem. Maar partij, met name aan voorzitter, motiveert zijde met jij stem. En zelfs aan Gosso Faravu taki,
de maka teke de amnesty wet, maar eis aini na taki mooi wana no mu kwaini. En na precies apja verschil de te wet taki aba daadkrachtig leiderschap en meke je standpunt. Samanai kom bepaal gi taki voeding ondersteun de man dat je ondersteun de man. En dan dat je na verschil sa me probeer voor zo. Dus de man je actie taki sa na verschil. Daar zit het verschil taki you abi een partij die inderdaad maupe mofu ek was zelfstandige partij. Die man make een standpunt. Maar Beb no man make een standpunt. Beb gaat gewoon mee. Ik na sewata e chaiding. Dat is een verschil. Hiermee mi giwa argument baka futaki saide meke metaki 25 mei inderdaad wa moest stem gi Beb. Mi lo dala de sama fu Beb. Maar even was stem gi ne na zo te gedrag de dan. Nee toch, dat jab a boy futa men ga se evitaki to. Toch je nabi de leiders de van oudu, nabi a politieke partij de van oudu. Fu stem gi na ja knikkers aan je gope. No. Inderdaad. De man stem gi amnesty. Nou, maar make een standpunt bravo tampa be mi sabia kesevi. Atene DNA TV no bede. Mi no ma fene beelden. Usuku den. Vanaf SDO de bezig. Dus even tja parlement mi belgo fu fene ma de mataki ya de samano jawo kwanga COVID de mano man fede mi archief no be ba op associatie 2016 mi be jawa ta pesi wel ma mi no man tracera a geluid zo snel. Anders mi bo chenko daigi. Maar make een standpunt en dan heb je verschil de. Dat je eke partij die we wakai baka. Je eke partij je vertegenwoordigt hoe. Ino kago iti wolo gisa mada sama itaki giwi. No toch? Je moet maar make je standpunt en daarover heb ik het. En daar zit het verschil in. Ja, maar ja, ik zie een verschil. Abob stem die amnestie wet. Beb stem die hoefdraad. Een verschil is dat je ino man taki hoe zij de stem. En dat is nou een verschil. Dat van waka je baka. Van je vertegenwoordig hoe die no mataki. Maar Bob, de man op het taboe. De man op het taboe, de man make de punt. Zelfs mi sabi bravo taki misi kaba no mu dai o masani heen. Bouta president de kayeneng nyo wani bescherm. Afu dati meke wote kya wetia. Masani a moy wana toli dati no mu kwai ni. Dati komoto ai ni. Milei? Ja toch? Zo werd behandeld in 2012. Dan natuurlijk, mi no lobby, mi zelf no lobby taki amnesty werd teke. Mi no lobby. Maar, a partij kon, a voorzitter van partij kon, a kon a meke duidelijk ataki saide en peno mu jai nya putu. En dan ook kwai niet toe. Ik begrijp Samia taki. Na precies, ap je verschil de. En dat apesi. Dus de mij taki de sani, je, dat sang, zo toe verschil. Verschil de, a verschil na taki ina leider, ja bi voorzitter, ina leider, i partij na taki. En wat we nodig hebben, wabi aletje geval, maar taki wabi om men jali achterstand. En fu komoto fu winya achterstand de kona niveau. Dat ja bi daadkrachtige leiderschap van houdu. Ina manje suto anasi ki yesi van oudu. Ya bi manje op het tampu da ma make een punt. Die man hebben nodig om fukona a niveau pe wanide. Fu halen achterstand in. Dus daarmee mi hoop mi beantwoord de man die bij actie taki bagli. Sana verschil. En men avi wanim kagodo, ma mino defu takyo mesani. Mi mekem so ya pisi atu. Wat is de? De man kon taigim tu taki no bagli, fai ka taki en de pay afigi futu kosi, ai teke bepa ano lobby bepa ngadisi ngadati. Nee de ma lobby de man nee. Mi ogi wata mo tanga voorbeeld baka. Asabina de jaren na belasting. Asabina mi sabi mi de zeker dat je man abia kwalificatie voor toon directeur der belastingen.
En if dat no sai, luku fu asabina be de gewoon man, ama jaini beb, ama jape de mano wan pocha man, da minespa. Maar you na voorzitter van coalitiepartner. En you abia kwalificatie voor ton directeur der belastingen. Dat de manai shi, de manai lukui, de manai teli. Dat de mai teke wa vakbond man gewoon. Gewoon. Dat de mai jamman. Dat de manai teli you bep toch? Because voorzitter van partij. Amabi kans. Amabi bagage. En nog wat ik taki de mai teli you man. Para me jabo no to. Fa. Dus i want time dat ik va noemen jape. De man op bespreking aan Sabina. Nee, ja, nee, voor wanneer mine voor de man bespreking. Dus aan Sabina, a jou jape da circulaire kom. Fare kaya man. Zender reton directeur der belasting. Terwijl je na coalitiepartner. En dan gewoon coalitiepartner taki de man biogi wan shutisani. Iya bia bagage voor Tommy en toe. Maar die de man ai teli beb. De man tell you taki, neem RO ministerie en punt uit. De man hij tell you mo. Verder, hij stelt niks voor. Zo? Oh. Ja, atoli fu se iman hier bedoel. Well no. Niet eens de man ko opgi se iman. Maar waarover het gaat, awani mi wan so itaki. Lukufa de man hij. Omdat awako do sanigi en de pena sami teju kabada fudi de mawani boko bravo ne meke de mai holy birthday daarom meke mi taki wa bi wan kans baka fu woko samen e ke fade ane beb fede sitel baka verkiezen janga abo muma sudon samen de mu lukwa mogelijkheid fu solugu taki bijvoorbeeld taki de man go onderhandel e ke wan vertrekpunt ape wan ta kans de I begrijp. Maar voor nu van we gaan verkiezen hem dat USD kata ki mino dena lolo taki de bepanga abop samenwerking qua verkiezen mo. Dat ja mamo. Isi dan ik fare boys fu astrati de boys fu tamen ga roep op. Asomi ze even roep op dat ki make jou stem massaal tapu abop. Onan na peu tapu samen na peu tanga. I begrijp. Zou pasa bakadati, nou zal ik vouwen dan wat mogelijke samenwerking moet bekijken. Maar voor nu papa, aan de argumenten die mgia, de san die mi soia, is de mi taigi kaba, want tapen mi gi baka van directeurschap voor, a voorzitter voor, beb. Mi gena mij, omdat amabia bagage, amabia ide voor dwa wokode, maar de man no echt de man. Ten dogo lukwa a Seehof. Mi beta yu kaba di de man fu NDP. E sene man gona a constitutioneel hof. E draag man voor. Niet eens bena a coalitie de man actie bep taki. Sene wa jures fi kong. Wana so de man fu bep taki van de like kader jabi koni man a disi dati. De man no actie de man niet eens taki yu wa ma ko pocha in a constitutioneel hof. De man ay tell de man. Na so meke misbruik voor de man. En de man zegt je poti de zelf de man de man misbruik. Ja toch? Nou, taigi mi taki mele. Taigi mi taki mele. Mina ile toch? En golman fara sevi. Luku fa busko de piki una abia niveau fu. Wasama de mabe draag for no. En de pay de mai bali taki de no de etnisa nga disi dati multicultureel. Sa ide me kan juka nge no fede peesje in a constitutioneel hof. Dankzij Abob. Abob draag masa amoxie voor ama de ondervoorzitter no. Si dan denk je aan je taigi te de mij meke misbruik voel. Uno potju se figure maar de meke misbruik mo. Je bent multi-etnische partijen, weet ik veel zo toe rommel we leg uit toch. Zij de meke buskon heb ik no de jade niveau de no. De no jij niet NDP. Taigi mi taki de no jij niet NDP. De toch, maar we poti den nee. Fakin botang a misika bajape. Fana di probleem be je a brokopondo. Nooit idee pota kin boto ke minister voor natuurlijke hulpbronnen.
Even na die bel voor de kai misikaba neso. Anga die bouta wani kisi buskone sama baka. Nooit misikaba ito minister voor sociale zaken. Meka de kotai gi mitaki mi bagi de lei. U kotai gi mitaki me lei. Je begrijpt dat met taki. Da ukai wai, ali cheke fa de boy taki, ukai denki taki ya lobby de lobby so. No. Na die de wani gebruiken, misbruiken, ala zo te gebruiken. Maar me hoop taki, die zie de duidelijk ook toe. En zo kunnen we verder gaan. Hoe gaan we hem opvaren? Maar ik ook lezen de berichten. Was maar de na telefoon kita kan ngabagi di hallo. Oké, gesprek boko. Oluku de berichten griga. Facebook na nek sampai sang Facebook ya reaksi no de ja. Oké, me denken was sampai sang maar ja. We zullen die dingen later lezen. Koluka beller ja. Kita ki bagi di hallo. Ai rustig. Ja, meester. Coaches. No, toesani mi wani tegi fu. Ik heb een voorzitter voor BEP. De eeuwa interview van Penti. Wat dat directeurschap voor belasting betreft, amagi antaki de action. Maar weiger want dat tegi de mantaki wa anoa politieke invulling na functie. Anga desande. Maar sami wani kon. Nee, maar wacht, voorzie godo. Dat sa amai bedoeling aan Amataki even dat directeur voor financiën no mag de legva de voorzitter van een politiek partij of zo. Our autoriteit die de onafhankelijk. Waardoor want een reporter die bij interviewen af Apenti en een aksama ook toe legva je denk ik dat maar je lek want deskundige japia belasting. Dus hij de mekede no actief voor die invulling. Dus even toe. Nou, maar hoe sabi? Yeah, dat in a shoot it mofu taki mi denk ya sabina itaki ere. Isi. Amana deskundige, amai verdienen post. Gewoon de slama over. Ja, dat je alles aan taki. Maar als aan die moe kwa in je sem interview. De aksama duidelijk. Sana abdenki voor BEP opbouwta in staat van beschuldiging stellen voor hoefdraad. Ronnie Asabina, voorzitter voor BEP, die duidelijk aantaki. Afade Kayeng, a rechtsstaat moet gewoon godo aan de woorden van gelijke trekken, maar feit taki BEP o stem voor bepoti hoefdraad in staat van beschuldiging. BEP no bio stem tegen. Ik denk dat je guai niet eens aan voor Apenti. Dus aan die van de branding. Ik heb een interview de, want dan nog eens wat moet geleden. Ja, je zijn de actueel. Dus één aantal die BEP bio stem voor. Dus daarom heb ik me, I want voor us zeggen tot dat je juist de kostem tegen. Is dat niet zo? Juist de kostem tegen. Dus als je go in de branding. Ja, bides aan de lukupe de interviewing, dat ik een interview per takiasani. Dus die mis even dat die bij de wan verrassen. Ja, nee, dat is verrassend toe. Want inderdaad, ik begrijp niet zeker Alika interview persoonlijk, maar inderdaad, een lees je ergens dat je man taki, dat bedoelen bij maar dat je Santiago mis. Meer duidelijk na Penti Nieuws, na Samatagi, mis even duidelijk. Per taki de BEP gaat voorstemmen. En if a man de schuldig als het ware naar rechter of sabi. Maar BEP no go si don tapas toe van rechter. Maar usita kia wa hita sa ni pasa. En mi se efi de teleurgesteld sa de man na apisiwan. De man aksama en ja sem interview ataki de tusan. Sukwe na de sanfu in de behandeling en da yo fene. Oké, Abung, many thanks. Okay, yes. En succes. Ari Salbara. Hey, uno kopu me astoot yere. Oké. Nu ga ik give you. Ik ga go verder. Vrede. Ai, vrede. Mi idea wat aan niet voor noemen.
Hey, de man poe met opstoot, ja, even. Bagli, goedemiddag. Ik ga je uitzenden, Faigo. Dan gaan we weer aquí. Monique, ose Monique, welkom. Yes, até tapsi. क्या tapsi, welkom, op even tapsi. Tapsi me vou como a tometa. Oh, oké. Ja, Monique, we halen hier. Você já want aqui? Eu want aqui laptop ou tu anga teli. Bika família é me luku, unai abi masame ite malate me luku tapo internet en so da está aqui a bob anga de sam de pesi de samaigo. Da está aqui samale fu baka a bob. De sama naikoli a bob so. Wisi ala sama na ustem, maar de sama naikoli a bob so. Maar faye taki ook daki buskoni sama udon. Kande alle sande se fidia ni taki kande na teli de fufu wi ook tu. Dus laptop na teli fa for ki se aso dat mi be wan taki. Wan de na ekta dat mi wan taki wan mesi enke fufu. Ja, no, dat is wel een belangrijk punt, Monique. Many thanks. Ja, dat ben een mooi punt voor Monique, inderdaad. De partij moet zo goed dat de man volg alla sani, de man train deze man poti en deze man kan volg alla sani krijgen aba a telling. En natuurlijk moet je kunnen sama no dong ukoni. Achayu ze via wan letifasi dat ine. Bagili Kintaki, goedemiddag. Ide live, anga sama wetaki. Sambe watak eigenlijk als je die bij me wel te goed is de fuwaki bravo voor de categorie en ja so maar oké afenda made maar asansa kiwi baka ma sana aso no de top eigenlijk ubaka ma unabi wan echte wan voorbeeld kumbe aksi bodo wan lisi ube micha football sani tak bodo tak ameke wan voorbeeld kan wan gaan supermarkt wan car center wan landbouwshop. Ik begreep toch, de gang san nape, we kunnen maar even veel dat je kan gobai san, de maar even gobai san jou toe. Alle san de ik een acteur uit san jou toe. Ik begreep niet na race systeem, maar nu begreep niet man. No, saya tak ya tu, sampai sa so de destination bi de vereniging, de Hindustan ya bi koop parashu zefi mo bi vereniging ala usanya san ja na ugita ki. Ja toch, dat ja toe. Dus dat na sani, me kede man de ma de money. Me kene mas te desa na peju wat ala yu te ungo bai sanya wata tanas ungo ba kanesmenti santi anga de susa na pe maluku peskerap sante como to nya benalan atu I begrijp toch dus me kene mas cheka sa na pe en ata sani tu samdo atak mi follow ka fro fu di afro be ko takina pe de boy sa be danga boy na pe sa dede de boy ape eigenlijk e fu mu ko san kin to de boy ape mso to tu. Ja. Ik begrijp. De man mi de plek toch toe. De man mangi wan verklaring aba. Piaman fika. Tenminste dat hij. Ja no. Dus dat na sani. Dus mi op tak de man ook gaan assistem na pe. No so de man ofenya man en so. De man ka ko payu puki yu egi ba ka ba la pocha beli na pe nga poklen. Dan je kon je gwa foto e chelo. Ik begrijp toch. Dus on ja vloek. Ja. Mi follow ka afro weekend belu ko live a de kan a Facebook en so maya se kan power go mo ala fasi power bala thank you yes lobby okay en ja baby wani aandacht papa Takilaga, goedemiddag. Het geval van Pont buiten, als ik zo naar de laatste getuige luister, dan is die militair een suffer. Want hij luistert klaarblijkelijk naar zijn vrouw. En die houdt zich op de achtergrond. Ik luisterde naar Madini. Ze zegt steeds Bouterse is niet zo. Haar doel is om NDP en VAP samen te laten werken. Als jullie het niet willen geloven, zet het in de diepvries. Want eens hebben jullie het nodig. Kintaki Bagili, de live. Hallo. Hai, Bagili on fa hanga koroshe taki. Ai, de live. Alasani boom. Hai, resta. Hai, mina furu mini kema no asani fu asa 8 December morte. Asani. Ja. Fu gide mai taki de. Na omdat die
buscode pikino be janyar khere ni gide man sani fu wat gide ma kide sama moywana ne de ma for di da se fi wado de gide ma se fi amnesty na daarom ke te 18 December mo sani ne bravo stem fu verleen amnesty ya wati ino kasi ondo sama fumida ai feiti sama fi de fire Sunday da you for di dag ding. Nee, maar ik denk, als zaak voor mooi was, ten alle tijden de kan onderzoeken, dus dat die na bij amnestie jij niet dat. Ja, maar daar reden de meke bra attacken, maar maar reden de meke stem ja amnesty. Oh, oké. Ja, meke de sama sabi. Oké, thank you. Oké, denk je, amai bedoel meer taki. Maar nee, die amnesty bede, want zelfs na of OAS, de man draga staat op voor bieden de verontschuldiging en dat pas hem op vrij voor onderzoek doet naar Sampassa. Dus wat betreft dat ding, veroordeel ze aan wel een case voor Moywana. En daarna is passie op altijd voor de man wanneer onderzoeking dat de man kan onderzoeken en berecht ook toe deze man die sadu asania zo. Kintaki bagili de life. Bagili. Alasani boom. Ja maar rustig jong. Alasama wetaki. Nou Clifton. Clifton, we volgen hier. Ja maar nou een model van mijn kodra, een model van systeem toch. Boy, asani feri so inderdaad man. Isa say keer me voor blakka man. Isa say keer me voor baka man. Momo duka nenge. Dus ukuta ko baka man onderling. Isa bido. Dat upala de mai show te pitti nenge man. De man a kick de mai teka baka man tapu de mai drive baka man iko to de boy baka man do era man. No, ja, tak you dong. Ambassade sa. Mati bonto. Ambassade sa. Black man. We fight to safety. And as that no man. This otaki that no boom. That otaki this no boom. This otaki this no boom. Oto e kwanga fesi. Na safety route on the way die. The Tana se seko poti. De takuluku fa udong. So wat unodong ukoni. Unjuka nenge ukoni uleanga tani isabida. Me tegi bagili assistant for soma luku jaso na ala my bari no de. Nou, me volg hier. Clifton toch? Nou, maar u controle eenmaal monde wat bij elkaar voor stem. Dus dan, ik denk dat je kan maken een keuze. No, mina oshi abop ina pusek takinya disi danga tati. No. Mina oshi. Ala fasi lobby Clifton, take a poa. Ja, maar je zegt via bagi. Ja man, bless. Oké, dat ben de Clifton. En natuurlijk we staan al de maide weli maar ko te ati de mataki sane en fesha langa ike bakamo. We no ne jape. Bagili no man bigi bravo weli wedere. Meka kotaka nga people. Ya mi tay you bigi bravo ama jawan PSP. Ama do de mataki ape peigo na ape kombakade. Isi. Dus na so atoli waka anataki a wanikon. Want awangen se fi meka a movu. Maar is even op vader Sani Ewaka. Goedemiddag meneer Bagili. U van Oru Abob trui naar Bakiweg. Zijstraat Wederzorgweg. Noa Abob sama Waishia alas sama bo. Bakiweg dit is Zijstraat voor Wederzorgweg. Ja, even weet boyti. Dus mirenki de Abob sama o meke contact dan gauw je. No me sabe adres, maar ja.
Os we luku de man omende kaba ma anai leuk afika VVD ete AUB. Dus dat de abob sama je dat die bakkie weg, zijstraat voor wederzorg. Kintaki bagiri de live in je uitzending. Hallo. Hij is extra bagili aan Chico. Ai, alasanye go ovanga yubala. Ja, maar go rustig we zoeken we met jou moeite. Dat is mijn lobby. Dus de wam de toma petaki balambe wani kisi wenti upalake ye taki ina Afrika pike taki sabito. En bipien. Ya taki fu de magwai ni misiki sabito wanda na tu de mai taki sabito. Dus dat de mai bodil taki kona wang. Atu. Sabito. A model kosai. Asa makam chanju kanenge takianja na wa apuje chanju kanenge de kayenju kanenge dange ana wa mekede sikade sanja baga. Isabito wanda weli bianga use fito. Isabito weli bianga use fi da pa lobi use fi kucha use fi gwanga fefi. Pikami lobi sa makauman and de sa makauman. De lobi de juka boy. Isabito. Atu. Isabito, we make a picture out say mada awan kodo problem. Walobi o say fi kucha you say fi gwanga fi masana adati ni ai fosutan. Isabito. Mi den kita kya wan keusu mu meke taki wodena wan pe so lang au dena wan pesi we holi begrip juze fi dam den kita ki mali bibika wina wan bus konde zama. No one zijn voeden anders dan Ataman. So, we no taki kabadios. Adati me taki vane taki aso se fi miati ni se fi geleke afaga fu abob. Isabito mina real. Alafasi. Me taki ai wan lota wan desweke mi. Isabito wan alted me abob. Isabito we see fa de taki. We see de taki amana so me tan fasi. Isabito. Dat de mafu NDP luku sa NDP edu maluku de mai tan fasi. You show me ome monye fufu di shanga dati tawa ito millionaire. Isabito. De mai tan fasi. Data ide meke wam tan fasi weke ba kabuba ape umude. Wabi wam basi. De mutakia kabadiu. Ya meke u de na wan seno. Isabito. Meke use picha ya aboto sama chai kugwanga fesi. Isabito. Weno da timbe wantakie balampeshe de weli. Yeah man, alafasi power ye dia mo weli to misiko holi en kankango miti monde. Panda side ke pasa. I know ayudo. Isabito fameta kyanga ya so se fi me de go. Isabito. No de. Ise fie de weli. Anya busi mi de. Isabito. Na me ya la sai pasan taki musubel. Isabito. Yeah. Meko kona wang. Wanga de sa makana wang. Wanga de pa makana wang. Meke ja tai fight. De fight de se fi mo. Isabito. Na wan first kela de. Ma wan kodo sami de wan takete. Yasafu abob go takianga de kaba. Kande abob mu go meke de lukwen fesi mo boom. Takien se shafa fi kan. Isabito meke bra guade meke de shen fesi bumbu takien se shafa fi kan. Okay. Isabito. Wanda de sheke yanga amana wan. Isabito. Po de tai holi apo sisi taki ai. Isabito. Janga amana wanda otewe gwanga fesi wanda beb na uma de gwanga fesi. Isabito wan luku efo bebe de bedu bombon sani si kan bi ode na ama. Isabito wan ama bus ponde. Isabito en meke wan juka boy alte me japi abonde. Isabito. So dem luku sani. Yeah, precies. Okay, yeah man. Precies. Many thanks and power up, Jada. Yeah man, good. Alafasi. Yes. Okay. Yeah, that better. Of a bagli, Abob MP defu fende na associate. Nee, Abob MP defu fende ya.
On luku de ken anga de pesi. Mdengi dai abob sama ye en de o meke moiti fu komichu. Fa waman kan konna ki mi vrouw na mi fesi. Yuna vriendje mi klaar de man en siwile wa meti in a foto. Oh, denk jij go aba ama vrouw no? Kindaki bagili de live aan je uitzending, hallo? Gili, Ah? no mi tak moria herivo. Mi want tak wa halu no. Mi kan verstaan de bardaf mi say belgo dat petu. Taki asan nom dier laki na bus nengere wa karna man. Sabi to kuno pratu se fate fu bigi tak so tak mina dismina dat me ge fo pratu mi jade mi abus nengere mati. Mi Afghanistan mati. Isabi to mi kan kono. Maar mataki blaka ma ook toe to. Ja, dus ja, dat me bedoel, maar me bedoel dat me kom met een station de een multicultureel station. Isabi toch dat na mine kon hij leiden hè. Wat we Afghanistan moest maar bel kon gewoon dat. Tuurlijk, waarom? Isabo me Hindustan en Luki, isabo me Hindustan en bel ko eb. Mooi, dat me lobby maar was mi wat taki. Sam wat hij eleksa mi wat taki mo tak uit mi atino no de. Suma e arkino mi wat tak na desma. Taki barada. If je abwa denki fu no go stem. So do begunu barada. Uno Lucas en dati. Uno dunga suivant dat kiser of Tamara. Te akondre go boom. Toch? Dat je zelf kan tak ai mi yeb fu akondre go boom. Maar if je no go stem, dat zou go slecht. Dat agert dat je ook to de inassisti dat go slecht want dat je no go stem. Dus nu aan begi des maar sang nee abba denki fu go pot destin. Ugo stem. Ja, yung kiezen een partij die iwani of een leider die dat boy, amadi kan doen wat boem sang ja kondre. Maar nog een stem die een man sang akon do show. No, akondre die si Suriname akondre ja zo. En nog nou een keer politiek partij. Akondre na unu leksra man, toch na unu epot de man dat petasan nego boom. Unu leksra man na we godo pour de man baka. Dus mi op takana de sana barada bitaki barada. 25 go stem, brada, no go stem dat on het ilo fama de, on het amagi 1000 SRD, dat je stem pot amal. Wat amagi 1000 SRD, dat 5 jaar lang je pina. Ide ben je toch papa? 5 jaar lang je pina papa. Dus niet voor die go stem, pot waman die kan draaien kon de boom, dat 5 jaar die kan grow komen, die rustig kon opbakken. Want met die elegili, was een ver, ugo fara, ufadon fara. Boom fara, waham me frede. Gili, me frede taki a prostitueel sani. Toch me frede tak asana toch kombak, asana toch komoro erg gide onder de jeugdige. Asana me frede me tagi. A prostitueel sani. Toch me frede tak asana ti o komoro. Dus asana o de openlijk no ona teke sa de kinabis nyana oso. Dat zijn de kapsjo doe. Mama heeft geen eten thuis, want we tegen winkel gili met bariu. Tegen winkel, alle je mes min echt nu komen rokok gili. Toch minima kom uit barada. Toch? Dat van de ouders die op de ouders die op de kind, 50 dat ma wande. Van mij doe. Dat kan afroden op een biggie kind. Dat zijn ook op za. Heb je ook doe prostitueel. Is dat die van en dat no boom. Me beginnes mo na takto go stem bowes. Uluku suman kan dunga bungsan gunu. Uno go luku tak amagi mo paket tide. Dat tamara na in kolong bakama. Nee. Ja, mek asan go bung tatem gawen kim ka bay samwani. Amada also kan bay samwani game king. Ja, dus me begunu sanamang sumay arki. Towe go stem bowes. Uno go stem na tak I don't know no. Pak ayo mi lo president dame no. Pate fuk pati lo ba madama ulushu. Ama ulushu. Ja. Okay. Emi on bari wa odi emi bar mi matire Mario da vera Mario. Tyson ja me bari wa moy bakan na mi brada. Ja. Emi tang follow mi brada. Lobby mi brada. Ja man, lobby tai. Ja, dat bij de Tyson, denk ik, ik lees echt de bericht, ik lees die echt serieus. Met de telefoon tegen half 4, dan wil ik zien. Kintaki Bagili, hallo, je de live aan je uitzending. Bagili. Hey. Goedemiddag. Goedemiddag, fijn gang aan sama wetaki. A serie. We volgen je. Aku zou moeten doen, luku wie baka man met aki busko desa man.
Yeah. Na safe party di ba chai konteso wanga pa makados sama tapa na uni anga pa maka. Uno meka de man party wi de mai suku fu party wi. Buskonde sama uno meka no man ko kolu wanga taka ugi umo nyanga di sanga da tamoni de na unyamye langa awande yo nyamya mon de bikana abi wardo mo. Mas temgi abop. Nono na bravo na ina kamang di mi e shi and de say sabi ufauda sabi na bravo na sama tak demokrasi kombaka de ta sama da ko de ko li fu de pasaden de ma bravo effectif wan me begi de sama ustem gi abop uno meka sama kolu ustem gi abop beb anayeta ki bagil ya meta ki ni taki beb uno stem gi beb ero beb adien ami sterape ni te swan de say dak tideng ni te swan de say wastem giden pochu se aba pada timbe abi futaki. Okay, papa. Ga tangi fi. Yama ala fasi lobby. Yeah. Okay. Bagili asabina taki dembe action maar ano wani awoko me asabi efu na tuye bala. Fa ka wani wawoko di adeskune da wa mandi de mateke be na mi wanta ka starti kong na mande da efito utaka mande o mancha ya woko tor where you eke asabina vanaf asabina jenya assemblee ma pleite dat die a belastingdienst kan go mo dai a belastingdienst dat u luku fu chai moni kwa nya kasi mo fu solugu dat is an go mo be nya kone ne kisha u kasi ne yo taki de man wani boy ja mi no ma taki mi ne bibia ma ile ma ik heb mijn bedenkingen de ma bio taki aba pisitolia ja toch want ik heb deskundig ik van mij de mi pleit dat ik na Sabina bem to directeur der belastingen dat je kon omdat je voorzitter voor BEP na zo voor politieke functie oi me chama fica mi bala wat ik wel laatste telefoontje kinitaki bagili ide live en ja uitzending hallo ja bia me bel kom potja Nigeria bia. Nigeria bel komoto. Ja man. Anga sama wetaki. Itaki anga wapiki bia fa. Ja Juma. We aliki toli. Nigeria no. Sai de ke pasa. Mi wani taki de sama mo po. Omdat sai de ki al de yala mo. If a begi den. Fujai me po ke o begi de da jayo po. Watana igo. Look at de taki ke fa de lobby Beneland. O me politi post be jaya Beneland. De matapo men. Isabito. De se fa lobby de belobuzo. Jabi o pu de sande. Kufa Brasiliane ki o me fu jaya ni Beneland na. Sko tu be sa de ko su be de takei. Kande o me fu de sanja pasa. Isabito. Watu lo pasa na ala de patient da woko. Kusifa sanyego Isabito. Me kenju kanenge ayopo. Kede Istanbul. Tanasi de understand na parte me kede te kaka aki wate fuja be ju sama wisi wa bi okon Isabito tawa kon de yepu ke o sefi tu o gwa fezi e fizevi na ile sipeki je sama na ko le sipeki u fu e vala du kanenge kona wa ba kama fu stem o chai masti usa duzangi o sefi so da dimbo antaki Anafasi blessi papa China Western vakonde. Ja man. Ai lobby. So, dat jaro de draad voor de bellers die na stembewust. De man voor tamen gabi otaki alles behalve NDP. Maar mi give me advies kaba en mi mag. No man on tagi taki mi no mag. Mi give advies na geel zwart. De man kwa you tagi den geel zwart. En monde na geel zwart ook toe. Nee maar no vanaf no mi lazy den berichten. Dus zo. De voetbal voorlopig nog. Goedemiddag Bagli, gefeliciteerd met jullie 4-jarig bestaan. Hip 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 hoera. Triest verhaal van die dame. Bagli, praat die mensen deze laatste dagen, laten ze bewust stemmen. Ze verdelen voedselpakket om die mensen te pakken. NDP moet niet meer aan de macht komen. We kan na efu atebung, bikam je dat je meliki dat ino bung. Efu atebung in teke pakket dat je teke te. Alisi sefi. Wasama besende sigaret gimia nya alisi na inoma leisha gewicht fa alisi inoma leisi pia alisi komoto inoma leisi
Sade Sanifa, alla Sani komt tot stand. Begrijp je me? Dus Sano Boom, wai potja wanse, eva towe of na sayodu. Maar Sambung, teke you paket di degi you, dai kobolo, iki bika tentanga. Et die entanga belasting money de man, epaeng. Maar meke u stem gi, dat die van die kwaini, en dat wabi betere tijden. Ay ni sana kode. De berichten live van zo heb je me niet. Iwani mi soy. No man. Echt? Komen we klaar vandaag? You know, sabi. Pe wat begin zevi. Weet je lijn man. Koloko. Where's die voice? Voice. Oei. Me luku pe un biggie. En dan denk ik kan de man schoon naar telefoon ja zo opgimmi. Voor mij man verder de juiste bezig weer begin. Even zien. Oké, denk ik. Ja, oké. Kintaki angaba gili tapu je radio. Chinese ukamba via je tv en zeker ook to live via Facebook. Over bagili a live fu papa bauta mi asabi san senden go teke de so tu taki de na embuba abe sari gen na baka dinaye na den SMS di waka miche na live de nobe moingen a musu sitaki den sama lasi bibi neng. Mi lobby fa you e chaya fire bagiri. Goedemorgen bagiri. You. Maar is ook nee ja zo nee dat ja nangi. Bericht. Sinema. Hey, is asa. Sinema bericht voor 12 minuten gimi. Want hem wel ken. Sabi. Goedemorgen, passie tapu ma sama ekong, ma adefu stemmi e shitaki de ma obowak a grens extra, wa mila sevi nou poi pasa. Voice. Ova bonlolo taki. Voice. Fawaka gil, mi wan actie wansan over a money voor de buschauffeur. Motegi eleksani, o mensen mij bericht kon, a money party van money zijn. Mensen keren, maar nog niet duidelijk. Natuurlijk, we begrijpen deze man die na woken in teke verklaring, Guagon Grijpstraat. Maar momentaal pis jij niet denk, mensen je bijvoorbeeld, look hoe dat je deze man voor de districten. Van deze man dem doen, dan komt ook Guagon Grijpstraat toe. Dus mi denk ik, zal je proberen voor doen, probeer voor party money die sama logo mitja stem. Dan sobun sama moet stem giding. Want ik bedoel van, er zijn toch mensen in Sibaluini en Marowijnen die kan eens even nog bij mij woken van wie gaat corona sani. Maar je legt me uit dat ik echt naar foto deze man komt ook qua Kongrijpstraat. Bedoel je dat echt serieus? Overheid, regering? Nou toch? Dus ik Mesabi, dus als aan voor de buschauffeur zegt, hoe jij dat je de bus maar tapuru tonde oweito eerder op de dag. Dus mino safari mai doe deze aan. Au mes samai zene kosuko informatie in de tijd je kan bij me ke moeite voor kiezen misi kabakwa in je studio, maar tot nu toe anoluk voor wie voor meke een afspraak. Ba, de kan mi ba Billy. Nee, ik ben ba Gili. Onde je de live baka. Alleen de live. Pardon, monet teke verder normaal, maar we go de satami de live ook toe. Ala you me lasia live jong. No, you know, kai lasia live me de update na live to. Ala if we begin one you. Goedemiddag Bagi, die bus naar rij no nee, bus naar rij. Fade sama dinabi wagyo gostem. Me hopa president Kenya Zande Gimonde en zeker ook toe de tade. Sabi. No, na omensa man no fende den stem kaita ete bika bus na rij. Nou, maar eigenlijk die stem kaita am doa jou suto. If we have een oké, dan begrijp ik dat hij ingo teken inderdaad.
Mi de aini wan voor den groep app voor abob na omen sama no mango teke den stem kaita. Me den luku wan fasi giden sama ba. Goedemiddag, jullie zijn nu live. Of is het iets van gisteren? Waarschijnlijk als maar bij luku TV het. Goedemiddag, den Skotu LA. Asak no dena Skotu, adena militaire politie MP. Zij doen nu het onderzoek, niet de politie. Ze liegen, die agenten. Mina, goedemiddag bagili, minaishi abob sama ekong awiaye, abob swaki nami na groot blijdenshoopweg na parapasi na wa abob minaishi, minabi abob vlag nog trui. Dan denk je de abob sama yemino sape a blijdenshoopweg ja de, dus dan abob ingo alsnog ga je niet blijdenshoopweg. Middag bagili. Sa aksi bravo fu asabi fu den pesi na baka se amongo anda de sama di be abi pesi sinds 2002 stichting bema tekeding pesi fu den sama bika den sama di taki den pesi afu den a strookje fu 2011 den abi me aksi efu gongo saboto besago interview givi bika ano elok toch fu astichting de museli den pesi fu den sama so. Mi denk die zijn belangrijk tori die mim noteer voor bella mevrouw ja voor verstaat tori want mi no sa so tu pesi precies maar fu sama abi pesi sinds 2002 dan wan stichting oposuma abia stichting de uani sabi za stichting bema voor het eerst mee even maar we noteren een nummer van mevrouw ja zodat de redactie gaat bellen. Ko verstaat toli movini. Want hoe no man. Dus dat oorlog wat olia. Of abagli de abob troi asaya Sonny Point. Uwani pet ook toe. Mi betai juka taki no na voor kisho doka. Uno me sukwa troi a pet sani. So me begrijp mooi mzefi wani wang minabi toe. Easy. Maar kote ati de wa vrouw tagi mit aki mino mutaki de muwe ba kanga geli ko si go gewoon de wanya abob musiki vine we attention tu toch en ala sama o ma feneng we mina pube fu gi advies fu toku o abia kleur bika mitaki geel zwart te abia geel zwart da usabi kaba isabi to kasanu we modo anga asani gewoon we ibaka koto geli blues of usangi geli klomp. Dat mag toch? Je mag pot. Je geli nanga ook toe bijvoorbeeld. Ja, die baka wimper. Dus die wimper baka in nanga geli. Ja, geli lipstick kan toe. Hij besta. Dus zoek was dan gewoon geel zwart. Even nabi. Mekja modo geel zwart gewoon. Zijn niet verder kan je dit aan. Vlechten. Geli vlechten. De want soms mensen die daar mooi pot die geli want toch. Te you etaki den bunzani you edenki. Bravo no be clap you no. On te bravo be clap me. Onteng. Para fusang. O jaren to ay nya konde ay. Goedemiddag, wat ik aan de Surinaamse bevolking wil zeggen. Is deze mensen laten jullie niet misbruikt worden door de NDP. Als de NDP goed werk verricht had of heeft, zouden ze niet huis aan huis moeten aankloppen, zodat mensen voor hun moeten stemmen. Nee, dat moest juist die andere politieke partijen doen. Maar het is juist de NDP die dit gedrag vertoont. En dit bedoelt de pres aan de NDP'ers. Ik wens jullie slapeloze nachten. En nu is het duidelijk dat zij slapeloze nachten hebben. Wat denk e waka begisma. If den ben bunso na vrij sma o stem giding. Fijne middag. Voice. Wat is je belnummer? Goedemiddag Bagli. Missie Sagomeke ID-kaart is dit. Ze hebben 5 vorder gemaakt, maar ze heeft maar 1 gehad. Wat gaan ze met die andere 4 doen? Wat betekent dat? Mafa, 5 kaita de meke jeng? Nee, begrijp als aan de hier. Verder Tego pu a digital ID.
on die bonde mij gida je teken toch? Dus waarschijnlijk had dat iemand. Nee, maar denk ik kan. Ik kijk gewoon zo. Goedemiddag Bagili. Bravo contacti ete. Nee, leuk bravo vudo. Waarschijnlijk kan je een helikopter nog door of zo. Want kan maar weer daar bevaren. Bagili. Vredenburg wani troyang a pet. De man naiko ya zo no. Veapiang NDP abob mukon tuto. Goedemiddag, ik denk sama fu cha troi kong a serie B. Me hoop de abob man wanika want same ya wanika paramari boy actie furu. Dus me hoop dat de kerna angading de verantwoordelijkheid aliki ala de pesi ja guare pesi. Middag me den sma fu abob chai troi kwam mahabir weg bagili pelobi kompebal. Mahabir. Oh, pelo di compeba. Oh, dus we bolo luku mi. Wachti, miangao. NDP meent dit met bij puur waarheid. Ja, het moet gezegd worden. Bagili yo ability we go kleuring geel-zwart. Oh, misam no pas me kisim sefi pe mo abir. Denk aan mevrouw, ja, ben lekkie aan tolly. Lekkie tolly, ja. Op welk nummer kan ik de studio bereiken? Studio kan je bereiken op... wat is het nummer? 48587. Maar no aanbel me, want dan... Me lees de berichten, ja, dat wordt tapu. Grigasi don... Wat heet dat? Choco, no? Choco! Ja, sap dat je kan niet zien, boy. Ja. Is dat Choco, ja, je want niet stop, toch? Maar hij stopt idee. Bombovasi NDP make misbruik voor BEP. Die 2 weken fika voor stem direct de diki fondering en make poli a company. So voor den company sama mu stem gi BEP. Baka buba udong maar we vergeten snel. Nee, tide we daie unai vergeten next. De mag diki a fondering mu diki a company. En trouwens bravo lobby tegen dat je mag diki mag dola sani. Moet geen solugu dat je am kong. Dus, me kan diki de sani wai stem giding. Afon derem diki en ap asan jo bouw. Bagili mi wani wan trui. Middag mi sefi wan orde so bijang ha trui sani. Vredenburg serie B. Gefeliciteerd met het 4-jarig bestaan van Radio en TV Associé. Dus dan a TVA voor jullie, maar radio naartoe jullie no? Ja toch? Dus TVA voor jullie. Maar toch gewoon felicitatie nou man. Heel nice. Tantjaren wakago so bro. Ja man, big up. Ja bagili. Bagili mi nailuku sama mi na geel op zwart. Zwart. We kleuren Bob. Je ziet, aan de disim lobby. We me meka modo aan azani. Oké. Dus ik kies bepaalde zijn ja zo aan dan. Voor je gala die even. Sana. Sana die. Mensen. Batterij low. Nou, look over ronde is aan af. Griga will stop voor you. Will stop. Precies voor you will stop. Wow, gomolang. Bagili Abob en Winnie den grandioos. Ik heb nog steeds mijn stemkaart niet ontvangen. Wat moet ik doen? Ik moet gaan naar het commissariaat de ingeschreven a buurt wie dan ik go actie pe stemkaart de vinden. De NDP samash Abob vlag dan ding naitja stemkaart fi kongi. No man. Mi no ambi besande. Mi ede fu, mi ede spang. Hoe kan ik mijn stemkaart vinden? Go naar een commissariaat, go actie. Bijvoorbeeld even naar Flora etang. De Flora de naar Zuidwest. Dus dan heb je go actie. Dat de moutaigi precies van je café. Middag bagli bravo na kong live mono. Nee, looking voor haling. Bagli de lano wanitaki baka amufeti. Daarom apoti den. Oh, de lano wanita ki baka mufeti. Daarom apoti
Den Haiti kon amongo. Ba gili dai. Ba gili de bebe takia o poti trein. PA trein de. Maar takia trein voor ergens naar nergens. Voice. Karanza, ik ben bel me. Ik ben bezig. Tem kaba mijn bel terug. Goedemiddag, mina full abob mi abi 30 trui van Odu voor Monde district Wanika afkomstig dus. Mi wan kon stem van Kawakabala. Bagili mi atibolu, ik heb ervaring met de politie. Nieuwe grond, ze voeren niks uit. Goedemiddag Bagili, ze hebben die jongen van die vrouw geofferd hoor. Na sonding edu, tere mupai adoti. Na ding offer asama. Bagili na denki aboy fu a vrouw jere. Laat die vrouw bij een Haiti of een Bonuman gaan. Bagili, ik voel het echt hoor, voor die vrouw. Goedendag, kom bravo, niet meer. Nee. Usuku aan je pigi apoti vrouw ba is lastig zo man. Begrijp die man. Goedemiddag, den boy sambe de nanga wang san di kiri den srevi musroto. Ze zijn ook medeplichtig. Middag bagiri. Ano kan taki a coalitie je a voice ya. Van trek tak a waarheid al die tijd. De man moro bruyano. COVID-19 betaling. Goedemiddag, mina wang taki wan sani. Familie ukisi bevrijding. Bikana embe chai engo kaba. Mina wan la buskonde piking u opo ai a bevrijding de en mino abi futai jupe usabi bumbu. Rafi. Bagli baka. Goedemiddag Bagli, die zit aan bala. Wata lompa sami aya osuyaman. Tris, dit is onkan. Bagli baka verkiezen sefi. De naafkong. Abob amugideng zuurstof. Bagli, goedemiddag. Mag ik het nummer van Belfort? Nee, actie aan nummer voor Belfort. Meneer. Goedemiddag Bagli, is wel waar wat die meneer daarnet zegt. Ik heb het ook gehoord 1,5 week, dat van Asabina. Alasani kon diri tidemi go baisani wan paki botu na 90 SRD. Kleine zak rijst is 65 SRD. 5 stukken. Strana ebroko. Goedemiddag Bagili. A COVID money sani fu misi kaba. Una ifu stain. Mi servi na ifu stain. Mi kisi fu ye fu wan sama sang bego pena gen o mati de taki. Den sama mugo registrer fosi den okisha money. We you sabi o men gansa ma no de go son tu fu go registrer. If den man no wani gisama money, da meke den holy den money. Bika abe de gwenti sani kaba fu nyansa ma money. Ma meke den no chocho sama. Bika ano den kriera money, awan free money. So, da no mi e kon adu fu den AKB. Ma ako won fu den be meke den go anga akaita. Di den gwenti go teke a money. Da akabato. Azama ya abileti. Ala so tu fasi de wani teke we chocho. Bika go lugu Kongrijpstraat. Me havana 200 meter lang. Baka nga baka de sama tampu. No aan COVID next regel de holy. Maar ik begrijp deze maar in go. Hoe vind je ondersteunen? Maar boy, ken monde do go stem de maar denk je dat je dat in een moment oplossen. Because sama takitja wel ite do anya parlement de mai takite de nekite te hali simpang tja de tin. Bagri, goedemiddag, gefeliciteerd met jullie 4-jarig bestaan. Ik wens jullie heel veel succes. Ik volg jullie. Het gaat goed. Goedemiddag Bagri, taigi de man voor NDP taki wati na faya. Oli no de weg met NDP.
Goedemiddag Bagli. U servi is u kutroi aan apetje. Aboppers in hart en nieren. Den sama di be kong auya Giacomo. Maurinlaan Parapasi. Goedemiddag Bagli. Fawo dufu fende den stem kaita. Bika ano ala sama abi wagi rea foto. En tu mi wani sabi F den e poti wagi a Parapasi. Bika wi wani go stem. Seu paluer servi e suku abop trui je Bagli. Heb je al een tijd morgen? Kisi informatie. Bagli a konde vergeet bika is de misefi kosi. Oh ja, ben ik kosi. Mi weli de leden voor Beb Sevi a lobby atolitaki den stem tegen a wet. A voice e party no tetawa wani komoto a Beb so sheng. Moment deze Beb vinden, maar abob be abi. Dat is al een groot verschil van leiderschap en daadkracht. Desama denki ya lembo fukibi ep wisi sande wani sende kong. Vrij je lezen. Big up you we kleuring geel-zwart. Goedemiddag Bagli, akisi ontem misi kaba o kontaki anga volg. Bika den na bestamo en NDP moet weg. We mi be probeer zeker via wan sama dicht bij een vakon, maar teke tide mino fusta afspraak de. Maar mi ota meke mooi team je hopen. Doloki gen toe missie. Goedemiddag Bagli, ik heb ABOP t-shirt nodig, is voor een gezin van meer dan 14 fans in Kommerwijnen. Bagli, je maakt mijn dag boy. Midati meke mi pangi en blues kabagi 25 mei. Bika ABOP naiwaka na ala pesi awanika. Soso lobby. Ja, dus die is jou een mooi voorbeeld. A vrouw ja meke en pangi. En mi lobby dati. Den de umanga de pangi. No da yi pangi mooi. Dai seke gona stem. Dai go stem. Was right af become self weli. Nou kolio me weli. Was right af de 5 voor 4 aini sana konde en tide na 20 mei ede for day. Gomiti na verkiezing voor 25 mei. En utaken ka Zou taki ya de mafu tamenga straat taki de mafu menko bel taman bel komoto abusi de dames sevi bel bus a president mu kotaki bika since tene sama fu benalan sevi abeta kia wan wiki teke sonde no mino safa de libenda eva Wild West bika no taki de sa de nieuw maatregel of una stilzwijgend de sani vade kai Kengi. Of de tang. Isi. Maar president moet contacten. Bagli, waarom de mensen naar t-shirt vragen? Omdat om een soort den tak de mopo. Bagli, so den taki a COVID blokkeer ABOP a mangona la pesi. Meke den holy den warm die ABOP 25 ben. Ja, dus dat is even wan sani meke a campagne a wakagwa sama sevi a passa optimal. A hi COVID sanwal. A hi plannen die de man be abi sevi taki a passi a wakan so pap. Wa hi pisi a be a strem. Want eigenlijk a baka di namo fu di dem sama be mu waka doa san sevi. Te fu ITU ta sama mu doa osu andang. Isabita ya sana wakaso. Dus wabi begrip gidati sama afende troi ko alukwa troi pisi de mo ona tu wabi wan afspraak taki umuso yu seve ke buskonja yalia. Da una luku de piki pisi dino se kamota ki troi no doa yu of pet no do of ya afende. Je moet begin leveren, je bijdrage naar persoon je begin. Omdat dat gaan bijdragen die wabi voor leveren naar voor stemma wan pesi voor solugu taki wabi akakiti. Dan make you lever dati. Ja? Dus wou sukwa troi sanya finimo
Als dat jou mensen niet kon waardoor asanya kon echt goed op gang. Sama abi mbefene mo yes de wan vrouw be bel fu chai gogi wan ta sama. Sama abi isabi wan sama dinabi jeng u party. A leuk fu we you pet u trui u janga u faka. Helemaal maar via ma fening. Yabi wan geli trui, yabi wan geli koto of wan sani. Do that. Ja? En make you chai u sevi leti, make you holi u sevi. Ja? Mi begrijpen AOV money voor de gaza maar extra money die de betaki de be opotja monya poti. AKB ook toen niet. Nee, asanya na pia money de, mi probleem na, mi betaka eerste de, efu ma heugu taki mi, taki, asani eteke wantete, mi denk aan donderdag, of aan vrijdag, of aan woensdag, ik weet niet meer precies, nee, wan monde, ja minister kongi uitleg taki aswa money de, maar, sani mo seka money na party so, zeker want die money na party so, maar, de malon kontak yo mesanim denki meer fu gide sama bibi pe politik. Ma mino wango entap desan demo ma. Ja. Ja, dus mijn straat wo chai tama atime gwa mijn straat to. Trons me abdes ma jo kwami. Mino sa so tu stek tema. Tama jo kon. Ja, dus AOV monya pai, dus de gansa ma fumi, ube ya takim desika taki ube verwachting. Mana, afanya so tu libi farakere ya ne meke umu. De mugwawan se fosi, de fanya ubika teye taki sante seka sani. Bika diu taki we seka, anabi hasti tumisito, efu taki amu kong, da meke u seka sani bunda kong. Ma de wani pe politik yanga ibisa ni dide holy fudu. Dat de loko gua kotaki sani ma amoni fudona bangi goedkeuren die mugi pampila die moet asani na go snel zo. Natuurlijk me begrijp ik kan me dat die bekend maar de loko gua misi kabane me kotaki ja moni au go no na asan nee toch dan no dan yo kotaki bakataki als nog jo kisha moni me ke uno fanya nga sani uno nyame amoni so mar teke gadu begiu ja for you don be beloof griga kolu kwa tampu ya kaba. Dus dat we sluit af. Nou, associeer fu yali, mi mag sluiten aan een spampoku. Mi mag sluiten aan een spampoku. Zo te spampoku mi kadai. Zo te spampoku mi modai. Wan baila de. Wan bo spam baila. Remai den kita go ansai. Ina sabi de poko fu baila. Fare ka ben fu baila baka jama besi. Kancha kama. Ama be just Santo boys too. Ho. No, na den sande wani boy. Wan kancha kama mi wani dai. Associate fu yali takito. Kancha kamer. Kancha kama bigi benyo. Sana. Kancha kero. Ya sabi de poco ya. Te location fai sana. Ajang de masana. No, alocation payaso lang. Sa odai alocation. Sa odai. Ko kanya sama kata you apa buat ama asam ni depo bagi lagi tagi halo yeah ayu satu for instance to you dim si doya take for you okay. Mas zo tu papo mesmo, dai. Poti sabanatua. No dai já uma adina kisha sabanatua. Okay, ala fasi power. Okay. So, se com essa banatua aí, because you know sabi next fu kancha kama.
Yuna tradi. Ada saya mete gitu. Sabana tua. Masuk tu afu sabana tua iwaka. Ida jama taki next sabana. Subi. Gogo subia sodo. Koluko. Negimu. Nena subi. No. Da onde a subi? Hey, yeah no man. Nospa. Podaya negimu, anegimu e wakato. Yeah, that was right after one to sukwa poku. De mana DJ je da hide. If na mi be da ja hide to. That go follow. But no spang was right after anegimu ya so. Outar FT yani. Nga yani singa poku no. Okay. Oké, goed. Kita kan bageli. Tama udah bakal live wan you bakadina. Ya so tapa FM. Da udah ook tu ATV tama mate elvio nga herhaling. Facebook we baleo di TV, we baleo di radio, we baleo di. Even wansande ika belu, ika apple tapu 8788 547. Was right af ang outer en tamada udea so bakachai se fileti en meke libi alibia anga lobby en soluguta ki 25 mei inderdaad toe kleuring geel zwart. Kintaki bagili mi lobby so jo wana wisi piode voor oosten kwa westen noorden kwa zuiden alla de blok alla de passi so lobby empower gi allow Kishu sa kona wamba man embali credit luku de trumu manana tanga sopi manana fude garu de bisiki to la de tapu yeah. No. Lukuvade vanya